Enchamigando la noche, prende un candil el cantor. Por las mesas del boliche, el nochero y la canción. Dicen que educa se ahoga las penas del corazón, porque él bien sabe que nunca podrán callar al cantor. Boliche educa se calma este ardor que quema por dentro acordes y alcohol. Boliche educa se bohemia y canción. Cuando llega el alba, destino de sol. Boliche educarse. Seja bem-vindo ao Centro Cultural do Chamamé, da cidade de Campo Grande, no estado de Mato Grosso do Sul. Esse prédio foi construído para atender toda a comunidade chamamezeira que precisava de um ponto de encontro. Não é um lugar comercial, não é empresarial, mas é aula de instrumento, aula de dança e toca os que estão iniciando, as crianças que estão iniciando, e o pessoal que tem 60, 70 anos e já está fora da mídia. Então, eles estavam meio perdidos na cidade, então se encontram todo mundo aqui. É uma forma de viver. Então, você conhece o chamamezeiro, você já continua os assuntos que parecem assim, 10 anos que você interrompeu, você encontra a pessoa e continua o assunto, que tem a mesma identidade, né? Então, você conhece o chamamezeiro, já abraça, já vai fazer um churrasco, já vai tomar um vinho. Então, assim, parece que, te conheço há muito tempo, não sei de onde. Nós somos chamamezeiros. Compadre Coque Marola e eu somos presidentes de honra do Centro Cultural. Fui presidente físico durante 2 anos, né? E aí a gente vai chegando na idade e a gente vai terminando o mandato da gente. E o que eu faço aqui é consertar acordeon, bandoneon, 8 baixo, botoneira, enfim. Não deu outra, rapaz. Eu peguei um carro velho, um Dodge RT velho, aprumei para Correntes com a cara e a coragem. E eu busquei o chamamé autêntico, verdadeiro chamamé, que aqui em Mato Grosso do Sul, desculpa, nós tocamos um chamamé rasqueado, né? Não é o chamamé propriamente 6x8 que a gente, né, denomina o ritmo. É o 3x4. Que é tirado da polca. E comecei a implantar a nova técnica do chamamé. Aí os meus alunos todos têm o mesmo estilo correntino que eu herdei, né? E aprendi lá. E até hoje eu continuo indo a Correntes e desfrutando daquela hospitalidade.
yo no querer la vida, si es una calandrita, mi corazón. Ahora solo me queda como aprendí en mi corriente, desangrarme dulcemente en una triste canción. Me dijeron que la vida solo es vida si hay amor. Yo te juro que mi vida no es vida si no estás vos. Corrientes no tiene invierno, pero junio te llevó. Y yo me muero de frío sobre tu ausencia, mi amor. Os 4 estilos do chamamé que foram os pioneiros, os patriarcas, que é Trânsito, Coco Marola, Ernesto Montiel, o Isaco Abibol e o Taragorros, o pai do Antônio, né? Coco Marola, por ejemplo, este ritmo aquí del río Paraná, así, un ritmo nostálgico, así, cadencioso y por supuesto con mucha espiritualidad. Ahora, el estilo de Montiel es un estilo, porque él vivía ahí en Paso de los Libres, lindando con Uruguayana, Brasil. Vos fijate que el chamamé Montiel es más agresivo, es más... A negritud. También, y chamamé también. Mi papá tenía la preocupación maravillosa de que lo que él tocara sea bailable, que se pueda bailar. Esto es un tarragó puro, el curuzucateño ya. ¿Qué otra cosa? Madrecita de mi papá. Fíjate, son siempre pocas notas. Eso sería, digamos, el estilo tarragocero. Isaco, también correntino, también nacido en Argentina, tocaba distinto. ¿Por qué? Y porque él tenía sangre árabe, judía. Él era sefaradí. Bom, vou interpretar um chamamé chamado Lacalândia, autoria do Isaco Abitbol, que é um dos ícones de chamamé, interpretado hoje em todo o mundo, que é um dos primeiros chamamé que eu aprendi a tocar e até hoje eu tenho o prazer de tocar ele.
hoje já se tem colocado outros instrumentos no chamamé aqui no Brasil, principalmente a bateria, o teclado, o baixo elétrico, que hoje também já se usa muito na Argentina, mas antigamente era o contrabaixo de madeira mesmo. O pessoal, quando toca uma bateria, ou uma percussão, ou um sax, por exemplo, fica bonito. Mas tem muita gente que não gosta. Os mais tradicionalistas reprovam isso aí, né? Bateria, percussão, não sei, aos meus ouvidos não fica legal. No es que a mí me fue mal con la fusión, entonces abomino la fusión. Soy en la Argentina el primero que puso batería en el folclore. ¿No es cierto? Hoy sigo pensando que la batería hay que tocar como se toca chamamé. No puedes tocar un funky tratando de que entre el chamamé dentro del funky. Aprende a tocar chamamé, hermano. Sim, eu toquei com bateria, percussão, teclado, até acordeone e violão somente. Agora voltei de novo sem percussão e bateria, mas acho que segue sendo a mesma música. Hacíamos en el teatro un encuentro de músicos jóvenes con la gente y la gente venía a escuchar las nuevas canciones. Y Pocho Roch ya enchufaba la guitarra eléctrica y tenía teclados y le incorporaba otros instrumentos. Medio nos miraban de reojo y nos cuestionaban esto, pero el chamamé sonaba chamamé en esa guitarra eléctrica y sonaba chamamé en ese teclado, porque no, el instrumento es un instrumento nada más. El chamamé suena en el corazón de uno, suena en la música que uno propone. Entonces era extraordinario escuchar cómo Pocho, con esos instrumentos que parecían pertenecer al jazz o la música más moderna, entre comillas, como se le llamaba entonces, con esos instrumentos hacía un chamamé emocionante. Un artista no tiene necesidad de ser un excelente ejecutante. A veces con una sola nota, bien vestida, como me dijo el maestro Carlos García, se puede llegar al corazón de la persona que tenemos enfrente. Y yo comencé a tocar creo que desde el vientre de mi mamá, porque ella contaba que cuando yo todavía estaba para nacer, al poco tiempo antes de nacer, decía, cuando venían músicos que tocaban tangos o rancheras, todo estaba bien, pero cuando había alguien que tocaba, venía una arpa paraguaya y venía Isaco, por ejemplo, o Montiel, y tocaban, dice, vos te movías de una manera muy frenética dentro de mí. Las músicas sudamericanas, como la chacarera, el chamamé, el samba o el bossa nova, son músicas y son ritmos que tienen el pulso en el aire. Arriba. Y el europeo y el hombre del tango lo hace el primer tiempo. No lo concibe el golpe en el aire, el pulso fuerte. Por lo tanto, se le pone todo al revés. Y el chamamé viajó a través de mi humilde persona. Voy a ser tal vez un poco inmodesto, pero yo llegué a Europa en el año 87 y el chamamé no existía como música. Grabé un disco. Fue considerado el mejor disco del año, un disco de chamamé, el primero. No lo pude comprender nunca, ni hoy no lo comprendo. Yo expreso todas mis alegrías, todas mis tristezas y todas mis rabias con el acordeón. Él es el traductor de mis emociones. Yo hago músicas muy simples, al menos eso yo creo, y yo me pongo a componer
lentamente. No sé, yo, por ejemplo, a veces agarro el acordeón, estoy solo, y en tono menor. Y de ahí van apareciendo cosas. Hay un tema que esto se llama El árbol y el colibrí, pensando en los árboles que nosotros los hombres del planeta estamos matando. E eu acho que não há chamamé, a canção chamamé, sem rio, sem água, que é rio, sem selva, sem peixe e pescador, sem sapucai. É feito com grito, se eu entendo como é que é. Igual no campo, igual o cara correndo atrás de um gado, gritando e falando, entende? Estilo campesino. Por isso, ele transmite uma alegria, né? Ese es un zapucay, un grito, una energía que sale del corazón, ¿verdad? Y cada país tiene su zapucay. Ustedes lo tiene México, ¿verdad? Donde trabajé muy feliz. Y el zapucay de los correntinos es largo. El nuestro es más corto, más quizás como una explosión. O si no, el famoso pipu, nosotros, el pipu, ¿verdad? El hip, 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 ¿verdad? O sapucai brasileiro é diferente do sapucai correntino, né? A gente sempre faz essa brincadeira que o sapucai correntino é mais um... Tem uma coisa meio... do palato, assim. E o sapucai brasileiro já é meio um quibibi, né? Um grito diferente. Mas eu acho que vem muito dessa herança índia mesmo. Um grito de comunicação, de felicidade mesmo. Eram os gritos que eram dados no contexto dos ervais, quando o peão encontrava algum local propício para fazer a colheita, ou às vezes também como um grito de dor
de tristeza. Então era um grito que acontecia dentro do contexto do trabalho, dos meios de produção dos ervais. É um grito que hoje me parece que ele se aproxima mais de um reconhecimento de identidade. Y el zapucay también se usaba en los grandes obrajes, en los montes, para avisar cuando se achaba un árbol que el árbol venía cayendo. No había mensaje de texto, no había email, no había WhatsApp. Era un zapucay, el aviso. Ojo que va al árbol. Quando toca um chamamé bem animado, tipo um gateado, por exemplo, que é um chamamé muito animado, que é difícil você, quando começa o chamamé, você não dá vontade de dar um grito. O pessoal toca um quilômetro 11, uma lacalandra, chamamés clássicos, sempre não tem como soltar um grito, vamos dizer assim, né? Y tiene que salir así, sin ninguna preparación. Te sale del alma, como una flor que se tira al aire. Yo me río mucho cuando desde el escenario la gente pide un zapucay. Eso no es así. Eso es como decirte, a ver, llorame un poquito. Clavame una puñalada con tu canción en el medio del corazón y yo voy a gritar. Comprame. Ganame el corazón y yo grito. Toca eso que yo tengo adentro, la fibra íntima, y yo voy a gritar. Cuando empieza la introducción de la música, es impresionante la reacción de la gente. Es una expresión de alegría. Es cuando ya no te aguantás más, ¿viste? Y nosotros le llamamos a eso que te pasa acá en el pecho, que te confunde la cabeza, los ojos, se te nubla, todo, te pones ciego de amor, de dolor, todo eso que se gesta acá, le llamamos tetereu en guaraní, que no tiene una traducción. Es una cosa que se te hace acá que no sabes si llorar, gritar, tirarte al piso, ¿sabes? Entonces gritas. Y es como que sacás el diablo y a Dios juntos adentro, así, en un solo grito. Yo creo que es la máxima expresión de la persona que en un momento en que se libera y no quiere saber nada y no le importa quién le escucha, quién le mira. Y decís, además, con ese zapucay, lo que yo digo con el sombrero. Yo soy de acá y digo orgullosamente que soy de acá, a mi manera. Soy cantor y amador de la alegría, la justicia y la armonía por los que no tienen voz. Soy cantor, soy de raza y de la cuna, de mis charcos de la luna, desde siempre soy cantor, soy cantor. Y aunque a alguno no le guste el dolor de mis paisanos, también grito en mi canción. El chamamecero que se precie de tal, hay dos lugares donde quiere estar. En el Coco Marola, que es el escenario mayor de la fiesta nacional del chamamé. Ahora, un lugar interno donde los chamameceros añoramos tocar es el Teatro Vera. Este tiene una acústica que no necesita sonido. Vos podés cantar ahí y las 900 personas que entran acá te escuchan perfectamente. Este es el Teatro Colón, este es el Carnegie Hall del chamamé. Además, acá hay muchos duendes. Acá cantaron los más grandes cantores del chamamé, los más grandes grupos. Y como digo, es un santuario. Una vez que uno cantó acá, es como que ya no le queda mucho para hacer más que volver acá. Porque al otro día que cantaste acá ya querés venir de nuevo. Y hay una cosa que es hermosa también. Cuando uno viene a tocar a este teatro, la gente se pone sus mejores galas. Entonces es una fiesta. Y te das cuenta cómo está preservado y cuidado, esto fue recuperado todo. Las cabeceras fueron hechas por un gran artista plástico que es muy amigo mío, que se llama Julio McDonald. Y constantemente viene gente de todos lados a conocer este lugar porque es un lugar antológico. El chamamé merece un teatro así y lo tiene. Qué lindo, che. Esto no lo esperaba. Cámara, acción. Soy oriundo de la provincia de Misiones, cerquita de Brasil, entre Brasil y Paraguay.
Y ando y canto a toda esa región, ¿no? Canto porque la adoro, la siento mucho, muy mía, ¿no? Y no podría decir cómo. Sé que un día la guitarra llegó a mis manos por parte de un pariente mío, un tío o primo, que tenía una guitarra y yo se la robé. Y salí por el campo con la guitarra, hasta que me agarró él y me dio una paliza. Y yo tenía una madre que tocaba la guitarra y cantaba, ¿no? Una madre campesina. Y mi padre fue cónsul argentino en San Borja, Brasil, acá en Río Grande. Bueno, y tengo un hermano que nació ahí, murieron todos, yo solo me quedé vivo. Ni sé cómo estoy vivo, que eso es importante, ¿no? Pero estoy vivo y ejerzo la vida. Porque en la vida no es cuestión de durar ni existir, es vivir la vida. Para vivir la vida hay que tener un estado de conciencia, darse cuenta de la maravilla que es venir a asomar el hocico a los días cotidianos y gozarlo y morirse en paz, riéndose de la vida. Ese es el destino del hombre. No jodiendo a los demás, no tirando misiles ni matando pueblos, sino viviendo, divirtiéndose, gozando el acontecimiento de estar vivo. No hay otro destino más bello que el hombre que ese, ¿eh? No existe, ni los millones, ni los pobretones, ni los aviones, ni nada. No. Yo voy a morir tocando, ¿sí? O disparando, huyendo. Take 4, Ramon Ayala. Quiero contarte algo para que nos conozcamos, ¿no? Porque yo no sé quién sos vos, qué vida es la tuya, ni qué han hecho. Bueno, yo tampoco sé qué he hecho. Yo estuve con el comienzo del chamamé, con los padres, ¿no?, del chamamé. Estoy hablando del año 50 por ahí, ¿no? Bueno, yo era un muchacho y andaba entre todos, entre toda la polvareda ahí de canciones y acordeones y guitarras, ¿no?, y amores. Ese tiempo maravilloso de la vida, ¿no? Resulta ser que tal vez exista en mi interior, en mi mente, una atracción por las cosas extrañas. Como es esta guitarra, ¿no? Que se parece a la otra, pero es totalmente distinta, esta guitarra. Bueno, entonces nació esta guitarra. Llegó a mí esta guitarra ya que la tocaba Narciso Yepes, pero no he visto quién toque en el ámbito folclórico. No sé si en Brasil hay guitarra de 10 cuerdas. De 8 sí que hay. Gismonti tiene una guitarra de 8 cuerdas, sí. Pero así de 10 cuerdas no existe, ¿no? De niño quería ser aviador. Será porque yo tenía esos sueños altos así, ¿no? Y esos sueños peligrosos también, ¿no? Y vaya a saber por qué tenía yo esa atracción por el vuelo, ¿no? Vaya a saber qué destino. Y ahora vuelo con la música, con la palabra, ¿no? Yo tengo la suerte de que la mayoría de mis obras han trascendido. En este momento El Cosechero, ¿conocés El Cosechero? El viejo río que va cruzando el amanecer, gran camalotal, lleva la balsa en su loco vaivén. Rumbo a la cosecha, cosechero yo seré, y entre copos blancos mi esperanza cantaré. Con manos curtidas dejaré en el algodón mi corazón, corazón, corazón.
la tierra del Chaco, quebrachera y montará, prenderá mi sangre con un ronco zapucay. Y será en el surco mi sombrero bajo el sol, faro de luz. Algodón que se va, que se va, que se va, plata blanda, mojada de luna y sudor. Un ranchito borracho de sueños y amor. Quiero yo, algodón que se va, que se va, que se va, plata blanda, mojada de luna y sudor. Un ranchito borracho de sueños y amor quiero yo. Sombras negras en la costa, rojo en el horizonte, plomo en el río quieto que va atravesando el monte. El alba pesa en el cuerpo del cosechero dormido y el algodón de sus sueños le va tejiendo el destino. Algodón que se va, que se va, que se va, plata blanda, mojada de luna y sudor. Un ranchito borracho de sueños y amor quiero yo, algodón que se va, que se va, que se va, plata blanda, mojada de luna y sudor. Un ranchito borracho de sueños y amor quiero yo, quiero yo, quiero yo. Con el tiempo siempre se generaron discusiones de si el chamamé es de Corrientes o es de Paraguay o es del sur del Brasil. Yo creo que el chamamé ya es del Mercosur. Porque es el producto digamos, de mucho tiempo de fusionarse en una región determinada, muchas culturas tremendamente fuertes también al mismo tiempo, ¿no? Con rasgos fuertes, como es la aborigen, la que venía de afuera y la africana que ya estaba en el continente. El chamamé no es solamente una forma de tocar o cantar, es una forma de vivir. Nosotros tenemos nuestros hijos y los educamos como chamameceros. Y los educamos en la conciencia de lo que nos enseñó el cura Cini, cuando habla de la dignidad de una madre, cuando dice que aprendió de andar con las uñas sucias pero tener limpia el alma. Aprendimos de la dignidad de un hombre del campo que trabaja y que dice: cuando lo miro al abuelo siento un dolor en el pecho, mezcla de pena y de rabia. ¿Quién iba a decir que un hombre que se entregó por su patria llegue al final de sus días tan pobremente y sin nada? En el chamamé hay ecología, en el chamamé hay protesta, hay un movimiento social emergente. Los desposeídos, los oprimidos están en el chamamé. Este es un término que se usa acá y que el chamamé es nuestra trinchera cultural. Allí nos atrincheramos. Este pueblo guarango, despreciado durante tanto tiempo, maltratado, marginado, excluido culturalmente y de otra forma, este pueblo tiene un lugar donde se queda, se afirma, se defiende, se guarece de todas las invasiones del alma y del cuerpo. Cuando un día uno va a un país extraño y escucha la canción que habla de tu pueblo y brotan las primeras lágrimas, añorando esa cosa que a uno nunca le interesó porque estaba ahí. Y vuelve al pueblo y ve un pueblo grandilocuente, maravilloso. Y ve que su gente, que hasta ayer parecía gente común y corriente, son los tuyos, son imprescindibles en tu vida. Uno podría vivir sin la Estatua de la Libertad, pero no podría vivir sin el Teatro Vera. Porque estos somos nosotros, hecho un edificio, pero somos nosotros. Nosotros a través de la música podemos derribar fronteras, porque la música es sentimiento. Yo en ciertos momentos siento que como que estamos de espalda a Argentina, de espalda, estamos todos de espalda. O sea, vamos a darnos la vuelta los tres y nos vamos a mirar y vamos a trabajar juntos.
Por que você canta chamamé? Por que canta português? Deixa que os brasileiros fiquem com a sua música de Brasil. Fizeram assim uma vez numa tertúlia, diante de muito público. E eu fiquei surpreendida, não? Eu não fiquei quieta. Eu disse, olha, não vou negar minha sangue, não vou negar minha infância. E o Brasil faz chamamé. O chamamé é Guarani, por isso estamos aqui. A fronteira é um ponto de encontro, não é uma separação. Aquele que é firme no que faz, que tem conhecimento básico da sua cultura, não pode ter medo de alçar voo, porque ele sempre vai ter o porto de volta, aonde ele aterrissar. Yo me quedo con el horizonte, que es cambiante y no con una pared. Pero vamos a tratar de transformar en pared esta suerte de horizonte que es el chamamé, común a nuestros pueblos, al Mercosur, a toda esta maravilla de amarnos por la diferencia que tenemos en estas regiones del Paraguay, de Brasil, del Uruguay, y que el uno se quiere parecer al otro, que el brasilero se quiere parecer al correntino, que el correntino se quiere parecer al brasilero, y lo que es maravilloso, porque eso, ¿qué nos está diciendo eso? Si yo quiero parecerme a vos porque te quiero, y si vos querés parecerte a mí es porque me querés. Ser parte ya es importante. Tomar parte es importante. Y si te dan ese lugar, nosotros decimos siempre una palabra cuando entramos, con permiso. Algunos querían suprimirnos esa palabra, pues decía, ¿qué tiene que pedir permiso? No, es otro mundo. Para mí es importante el que está adelante, los que ya llegaron antes, los otros. Yo quiero tomar parte y vengo a exigir mi lugar, pero yo no voy a faltarle el respeto a nadie. Todos son importantes. Por eso el Chango inteligentemente dice que el Mercosur del alma. Nosotros con Luis Carlos Borges tenemos un proyecto que se llama Mercoson. Y la duda es si es Mercoson con Z, el mercado común del corazón, o el mercado común del sonido, ¿no? La única manera de crecer las músicas de nuestras regiones es mirándose para adentro. Un compañero cura un día me dijo, Julián, ¿qué anda haciendo vos con el chamamé? El chamamé ya fue. Eso ya pasó. Yo le digo, mira, pensalo, pero yo, mientras mi pueblo humilde, sencillo, mi pueblo al que yo pertenezco y de quien me hicieron pastor, baile, sienta, llore, grite con el chamamé, yo voy a seguir usándolo. Va a ser mi modo de hacer porque es mi modo de ser. Eu acho que meu sonho é de fazer uma integração mais completa com a música, com meus irmãos, com Paraguai, Brasil. Desde o sonho artístico, estou falando, não? Seria que tenha mais irmandade, mais compartilhar, que o chamamé chegue mais longe do que pensamos. Meu chamamé tem cheiro da noite, o sopro do vento numa madrugada. Meu chamamé é brilho da lua, um raio de sol numa alvorada. Meu chamamé é o amor e chama, a gaita te ama, amigo violão. Um chamamé tem força da alma, que canto e acalma a dor da paixão. Meu chamamé, meu sol divino, meu chamamé, um céu correntino. Meu chamamé é canto e dança, bailando a festança no amanhecer. Neste chamamé de amor e saudade, de felicidade no entardecer. O chamamé, chamado bendito, Pai o infinito, o meu sapucai. Vai chamamé, Rei Rio Cano,
Soy Zapucay chamamecero. Tengo un hermano en esta gran fiesta nacional y se llama chamamé. ¡Ah! Ahora estamos yendo a un camping que se llama Puente Pessoa. Puente Pessoa es un lugar muy tradicional que se hizo muy popular por una canción emblemática de Don Tránsito Cocomarola y Armando Nelly. ¿Te acordás, mi chinita, del Puente Pessoa donde debe ser? Bueno, ahí se hizo popular la canción y bueno, y ese lugar fue mucho tiempo abandonado, estaba así como olvidado hasta que las autoridades lo tomaron como un lugar importante y lo tornaron en algo muy lindo que ahora vamos a ver. Y allá se está armando en este momento la bailanta chamamecera en el marco de la Fiesta Nacional del Chamamé. Se juntan los turistas, los amantes del baile, los amantes de la música, los amantes del encuentro. Hay muchísimos conjuntos musicales y mucha gente, agrupaciones bailables que tienen cada uno su nombre, su formación y se juntan allí para compartir el baile. Ahora lo vamos a ver, hay muchísima alegría se vive allí. En este escenario y van a ser los encargados de hacer bailar a todos los amigos presentes. Hola, bailanta, che. Bailanta chamamecera. Seguimos saludando. Está lleno de amigos, lleno de gente, Chaco, la gente de Las Breñas que se vino, que viene de distintos lugares del país a encontrarse, también en esta edición, a compartir chamamé. Bailanta, en esta edición, por supuesto, aquí en el camping Puente Pessoa, para bailar, para disfrutar de toda nuestra música. Hace 7 años que hacemos la bailanta. Aquí este gran acto parte ya del Festival del Chamamé para contribuir a esta gran fiesta correntina. Lo que se destaca en la bailanta es justamente el baile. Como el correntino, a pesar de la temperatura y a pesar de este suelo de tierra y la polvareda, disfruta de bailar el chamamé. El zapucay es una forma de sentir nuestra fiesta, nuestro chamamé. El zapucay también es chamamé. Es un sentimiento que tenemos los correntinos. Si bien nosotros somos del sur de Corrientes, pero también sentimos esta fiesta como nuestra, ¿no es cierto? Y otro zapucay para Cecinio, para toda la gente muy buena de Brasil. Bueno, muy buenas tardes. Bienvenido Corrientes. Calor Muchas gracias terrible. por permitirme expresar el aplauso enorme para este hombre. Y la gente viene igual a pesar del calor, es tremendo. Debe ser unos 40 grados arriba ahora en este momento. Pero como ustedes vieron, la gente se juntan a bailar y transpiran, pero con alegría, ¿eh? Esa simbiosis que se produce en la danza es increíble, ¿no? El Puente Pessoa. El Puente Pessoa se hizo muy popular por una canción emblemática y muy importante dentro del género chamamecero. En este caso, ellos lo hicieron rasguido doble, que también es uno de los ritmos importantes del litoral, ¿no? Son el chamamé, el rasguido doble y el balseado. En este caso,
El puente Pessoa, ellos lo hicieron regido doble, porque hicieron plasmar, resumo románticamente, una historia de amor. Aquí se encontraban esa pareja y después con el tiempo se distanciaron, pero quedó la canción. Se hizo muy popular, fue grabada en casi todos los idiomas en el mundo. Y bueno, es uno de los más conocidos dentro de la música del litoral y por supuesto del repertorio de Tránsito Cocomarola. Una canción que dice: ¿te acordás, mi chinita, del puente Pessoa donde te besé? Que extasiadas mis labios tú me repetías, no te olvidaré. Tardecita de sol, fiel testigo de amor. En el puente Pessoa, querida del alba, no existe el dolor. Los camineros, a quien cantó dulcemente, ahí está. Quiero volver a contemplar tus ojos jamás y que me beses como te besé a corazón del jacarandá. Esto es maravilloso. Acá vienen las parejas a compartir momentos románticos. No quiero ser tu amante, tampoco una ilusión, solo deseo que me ames como te quiero yo. Mujer de mis encantos, no juegues con mi amor, porque me moriría de tristeza y dolor. Yo le canto a la luna, también canto a la flor, contemplo las estrellas, me muero por tu amor. Te doy mi Señor, mi humilde inspiración, para que el mundo sepa cuando te quiero. Gracias. Haciendo el servicio militar, salí de baja del servicio militar, vine, miré para la casa de ella y visto que había un acontecimiento bailantero y me acerqué y le he visto a esa hermosa mujer que es ella, me renegoció la vista. Y después nos enamoramos, pero yo me quedé viuda con 11 hijos. Yo sola crié los 11 hijos, cosechando. Yo vivía en el Chaco. Después, cuando vine de allá, entonces me conocí con él. Y nos empezamos su pareja. Yo le conté la verdad. Yo le digo, mira, yo soy viuda, me quedé con 11 hijos, no importa los hijos. Yo te quiero a vos con todo tu hijo. Y así seguimos hasta ahora, gracias a Dios. Y yo me nominé Los Incansables, el nombre es mi autoría de Los Incansables del chamamé. Siempre en la bailanta chamamecera, todas las parejitas salían y siempre nosotros quedábamos levantando polvadera, mostrando. Hace 36 años que compartimos en pareja y bailando en todo acontecimiento chamamecero. Ella con sus 74 años, yo con mis 56 años, en cualquier acontecimiento bailable siempre andamos unidos. Ella para mí, yo para ella. Y llevamos con orgullo el chamamé dentro del alma. Algunas cosas que sabe que es algo distinto de los otros bailanteros que tienen. Ese es mi estilo chamamecero, que yo llevo mi estilo. Yo, por ejemplo, estos uniformes, yo soy el diseñador. Yo me encargo de planchado. Mira, esta noche, ustedes ven, mismo ven que en el anfiteatro toda la noche cambiamos el traje. Tenemos varios motivos. Bueno, esta noche vamos ya a tal color, vamos ya a un combinado. Vos te vas a poner este sombrero, no, hoy vamos ya a boina. Yo soy el detallista. Que nunca existió. Puede a mí
tenemos música de los músicos correntinos que nos hacen la letra para nuestro estilo chamamecero, la parejita. Lo incansable del chamamé es una parejita especial que bailan el chamamé de manera sin igual. Para Muñoz y Margarita, vaya este humilde homenaje, así brindarle con ella mi más sentido homenaje. Déjale un zapucay. Se encienden las luces, llora la acordeona, se afirma mis dedos en el diapasón. La raza me crece desde las entrañas y prende en la noche mi primer canción. La gente me mira con cierta ternura. Yo soy uno de ellos que se hizo cantor. Pensarán seguro que estaré nervioso, y es cierto, chamigo, grande es mi emoción, porque entrecejando los ojos, por entre las lágrimas veo aquí a mi derecha a Ernesto Montiel, y un tome y traiga un coco marola, mi voz no está sola y canto mejor. Se asenta los tacos de una verdulera dormida en las manos de Don Tarragón. Yo soy el más bravo cantor de la tierra, es cuando comprendo de dónde saqué esta sed de vientos por andar distancias, dejando la vida en el chamamé. Esta sed de vientos y andar distancias, dejando la vida por el chamamé. Tô rouco, rapaz. Você dá uma melhorada na mixagem aí, viu?